Mag-comment naman kayo, be. Comment kayo, be, ah. Mag-comment kayo kung ano yung mga kaano mo, be. Kaano yun nyo, be. Gusto nyo tanong sa akin. Dali na. Comment na kayo dito, be, oh. Kita nyo naman dyan, be. Ha? Yan, oh. Dyan, be. Kahit saan. Comment ka dyan. At ano nyo na din ako, likes nyo na din ako, be. Narinig nyo ba ako, be? Be, ha? Be. Hala, galit yun. Joke lang. Char lang. Kita nyo ba yung ano ko, be? Kita nyo yung inaano ko, be? What's that? Ano yan, be? Ano? Roblox. Diba? Pirinig. Yan pala guys yung ano ko, be, ah.